တရားကြီးတက္ကမကြီးများကိုဦးဇင်းတို့ဗတရားပြောခြင်းတော့ဆိုတော့ကမ္မဋ္ဌာန်းတရားကြိုးစားအထုတ်ဖို့ရောက်လာကြတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ကမ္မဋ္ဌာန်းတရားကြိုးစားအထုတ်တာနဲ့ပတ်သက်တဲ့စကားတွေကိုပြောပြမယ်ပေါ့ဦးဇင်းတို့တရားအထုတ်တယ်တရားအထုတ်တယ်တရားထိုင်တယ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားဘာသာဝင်တော်စင်များကြိုးစားအထုတ်ကြတဲ့အလုံးမတန်ဖိုးကြီးတဲ့လုပ်ငန်းကြီးဒီနေရာမှာဘာကြောင့်တရားအထုတ်ကြတာတို့ဘာကြောင့်တရားထိုင်ကြတာတို့တရားအထုတ်ခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်တရားထိုင်ခြင်းရဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကဘာလဲလို့အကြံဉာဏ်စီစစ်ကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဘယ်ဝဆင်းရဲတန်တရားဝဆင်းရဲဒီဝဆင်းရဲတွေချုပ်ငိမ့်သွားစေဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့တရားအထုတ်ကြရတာပါတရားဓမ္မတို့ဥစ္စာတွေမှာဆင်းရဲဒုက္ခတွေနဲ့နေကြရအပေလေးပါးကိုရောက်ရရောက်ကြောင်းအကုသိုလ်အကောင်းအကုသိုလ်အကြောင်းတရားတွေကိုလည်းပြုထားကြတာရှိတယ်အပေလေးပါးရောက်ရရောက်ကြောင်းအကုသိုလ်မကောင်းမှုတွေကိုပြုလက်တတ်နေလည်းရှိတယ်တက္ကရာတိတိကိုမပေးခွာရသေးတော့အပေဒုက္ခရောက်ရရောက်ကြောင်းအလုပ်တွေကိုလှုပ်ထားတာလည်းရှိတယ်လောကအုံးမဲ့အနေထားမှာလည်းရှိတယ်။ဒါကြောင့်အလွန်ဆင်းရဲတဲ့ရေသိသံပိတာအတုကေဆိုတဲ့အပေလေးကိုတရားဓမ္မတို့ဥရှင်တို့ပုထုရှင်တွေကဇေယျမပြတ်ကြသေးဘူးပေါ့။နောက်ပြီးတော့အလွန်ဆင်းရဲတဲ့ဘဝတန်တရားဝိဒုက္ခနဲ့လည်းပဲဇေယျမပြတ်ကြသေးဘူး။ဒီဒုက္ခတွေချုပ်ငိမ့်ဖို့ဆိုတဲ့ရည်ရွယ်ချက်နဲ့အဓိကရည်ရွယ်ချက်ပေါ့။ဥရှင်တို့ဒါတွေကိုရလိုတဲ့စိတ်ဒီဒုက္ခတွေငြိမ့်လို့တဲ့စိတ်နဲ့တရားအထုတ်ကြတယ်ဆိုပေမဲ့လို့လည်းပဲကြားထဲမှာလူဝါရှင်းတန်းနေရတဲ့အခိုက်အတန့်မှာနှလုံးစေဝံငြိမ်းချမ်းသေးဖို့စိတ်နှလုံးချမ်းချမ်းသာသာကြည်ကြည်လင်လင်ရှိသေးဖို့အဲ့ဒါလိုအကျိုးတရားတွေကိုလည်းပဲဒါကမ္မထံတရားအထုတ်ခြင်းဖြင့်ရနိုင်တယ်ပေတဘောင်တူတော်ကောင်းတို့ရဲ့စိတ်ထဲမှာဒီလိုအကျိုးကျေးဇူးတွေရလိမ့်မယ်လို့လည်းပဲယုံကြည်မှုရှိကြပြီးသားပါအဓိကရည်ရွယ်တာကတော့အပေဝဆင်းရဲတန်တရားဝဆင်းရဲကလူငြိမ်းချမ်းသာတွင်ရဖို့အဲ့ဒီအဓိကရည်ရွယ်ချက်နဲ့ကြိုးစားအထုတ်ကြတဲ့နေရာမှာကြိုးစားအထုတ်နေတဲ့အခိုက်အတန့်ဒီလူဘဝကိုဖြတ်တန်းနေတဲ့အခိုက်အတန့်မှာလည်းပဲနှလုံးစေဝံငြိမ်းချမ်းခြင်းအစရှိတဲ့ကောင်းကျိုးချမ်းသာတွေကိုမရနိုင်ဘူးလားရနိုင်တယ်ဆိုတော့ဒီနေရာမှာဦးရှင်တို့ဆင်းရဲဒုက္ခတွေကဘာကြောင့်ဖြစ်နေတာတော့လို့အကြောင်းရှာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဓိကလက်သေးတရားခံကလောဘပဲနော်ဖြစ်ခြင်းနဲ့ရခြင်းနဲ့လိုခြင်းနဲ့တွေ့တာနဲ့မမောတယ်ဆိုတဲ့လောဘအဲ့ဒီလောဘတည်ဒုက္ခအလုံးတို့ရဲ့အခြေခံအကြောင်းတရားတိပြင်းတိပြင်းဒေါသတို့မာနတို့အဆန့်ရှိတဲ့ကိလေသာတို့ကြောင့်လည်းပဲဒုက္ခဖြစ်ပါတယ်မဖြစ်ဘူးလို့မဆိုလို့သို့သောလောဘကတော့အဓိကအကြောင်းတရားဒါကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကသမုဒိယသစ္စာဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းသမုဒိယသစ္စာတရားကိုကောက်တဲ့အခါကျတော့ဘာကိုကောက်ထားတော့လောဘကိုကောက်ထားတယ်သမုဒိယသစ္စာအယဘာကိုတရားကိုကောက်ထားလဲလောဘကိုကောက်ထားတယ်လောဘသည်ဒုက္ခဖြစ်ခြင်းရဲ့အဓိကအကြောင်းတရားပဲဒါနဲ့အဲ့ဒီလောဘဟာဘာကြောင့်ဖြစ်တုံးလို့ဆိုရင်ခန္ဓာရဲ့သဘောလောကရဲ့သဘောကိုအမှန်တိုင်မသိလို့မမြင်လို့လောဘဆိုတာဖြစ်တာတတ်ထက်ပို့ပြီးတော့ရှင်းရှင်းပြောရရင်လူကျင်နေရခြင်းနဲ့ဖြစ်ခြင်းနဲ့ဆိုတဲ့လောဘဘာကြောင့်ဖြစ်လဲလို့မေးရင်ကောင်းတယ်ထင်လို့ဖြစ်ကြတာပါကောင်းတယ်ထင်လို့လူကျင်ကြတာကောင်းတယ်ထင်လို့ရခြင်းကြတာတကယ်တမ်းဘဝဆိုတာကကောင်းတဲ့သဘောမရှိဘူးလို့ဘုရားရဟန္တာရိယာသူတော်ကောင်းကြီးတွေတဖွားဖွားပြောခဲ့တာမရှိဘူးလားဒုက္ခခန္ဓာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်ခန္ဓာပဲဖြစ်ဖြစ်ဒုက္ခခန္ဓာပဲဖြစ်ဖြစ်ကိုယ်ဘဝပဲဖြစ်ဖြစ်သူ့ဘဝပဲဖြစ်ဖြစ်ဘယ်ဘဝပဲဖြစ်ဖြစ်တကယ်တမ်းကတော့ဒုက္ခသစ္စာဆင်းရဲခြင်းတရားများတာဖြစ်တယ်ဆိုတာဒါမြတ်စွာဘုရားအကြိမ်မုံများစွာမပြောခဲ့ဘူးလားပြောခဲ့တယ်အေးအဲ့ဒီဘဝဟာမကောင်းတဲ့ဒုက္ခသစ္စာဖြစ်ပါလေခင်နဲ့ဒကာဓမ္မတို့ဦးရှင်တို့တည်းဟာအဲ့ဒီဒုက္ခသစ္စာဘဝရဲ့မကောင်းတဲ့သဘောတွေကိုမသိတဲ့နားမလည်တဲ့အတွေ့အကြုံဘဝရဲ့ပုံမှန်တွေ့တာနဲ့မမောတဲ့ခင်တွေ့တယ်ဆိုတဲ့လောဘဖြစ်ရအဲ့ဒီလောဘဖြစ်နေတဲ့မြန်လည်းပဲဒ
dokhaku ko belaw phe maya chin mu lo so so dokha ri ga lo ya ni ma be dokha ri ga lo twi ni ma be po hou la a ri do lobha ma phit aw ba lo wa ma dong so dong bwa ye a chang ko a man dai ti aw chu sa a thu ya bwa ha ma kaung mu so de taba bwa ha sin ye de so de taba ko a man dai ti aw mye aw chu sa a thu ya hou la a khu a ri taba ko ti aw lo mi mi ye khan da ko Tadri dan di tanah lo ni ne ni, bawa hasil ni, bawa duka pade, sudah aku ti omnya om lo, ku kemudian dia aku cuci atau jaya, hula, tajam di kana ma, perlu tu bawa di web si boh si boh lala, tadi usi biru, si day, ti di ni om cuci atau jaya, ada dia atau cinye, oh dia atau boh, aje yang jauh lo lebih jauh lo jaya, no, di kana ma, jauh banyak yang web si si. นามัยเซียนยาเว็บผิดๆขันธ์5นี้เนี่ยပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ချမ်းသာတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဆင်းရဲတဲ့ဒုက္ခဝေဒနာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်အရစကားနဲ့ပြောရမယ်ဆိုရင်စိတ်တိုင်းကြတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်စိတ်တိုင်းမကြတာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဘာတွေပဲဖြစ်ဖြစ်ဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းတိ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 နေအောင်ကြိုးစားအားထုတ်ပါဟုတ်လားအဲ့လိုဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းတိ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 နေအောင်က
chitiru kanaya anisa dabo kong kong nali lame bo eri bokuwa hola tajang pita bontu dabon do tike lepi chusa atu de niyama tika nagu deleza tati sai biro bahwe pshipshi kong na web pshipshi sura web pshipshi pshichina pshipazi tika ngaye aloka di pshini reta kawa diyawu kong kong titi ni ong chusa atu me tu chongu ti ong dong me hola Aduh, titi ni mesuluhnya. Tipsi boleh ada tukawa tiari ya. Memijen tu ko, cobjau tu ada tu ko, bisung tu ada tu ko, mesir ada tu ko. Mesti naik ni bula, tiap naik ni. Hola, aduh, tiba mian lah mesuluhnya. Karena ma bahwe pipsi, kaum pipsi, suwe pipsi. Tipsi boleh ada tukawa tiari ha. Cobjau tu ada tu jauh. Tukai sensi, makhonde tiari mian dah pipsi telu. Oh, duka aja kau lewat tu di sini ni, naale lah mebo. Oh ya lah, pertama naale maga anisa aja kau naale me. Tadi thapa mialu sih, memiehu piang le ni re, bahama tiada ni re sura mesiu sura itu kong kong ti mebo. Oh la, eri memieh lah u, tapi kong kong ti lah bi sulu sih. Bahari web sulu ma tiada ni re tapi mesi re tu jau. Bawa hati kita ngaco, akang mahu ku sura, duka tu bawa ku, tapi si biene, naale lama ibu. Si sebiro, tiri biennya, aji yang cusa atu dekama, oh, di memiele tu bawa gulebe, mie om, bijuuma lulu mienya, di makang le tu bawa ji gulebe, kang om bijuuma lulu mienya, hola, tu tu bawa ku tu saun ni lah, bijuuga ma, di memiele aku mie om makang aku kang om, wajau supelu mienya aku. Jumlahnya no di bawah time ni, senira tu biru. Anada tabo, no? Adi tabo ni gua dipsi bine tabo bau melabi mula, tabo bau lami. Adalup si time titi ni lu sih. Karena ia tabo tu bawa apa sih? Memiejen anisa lekana, senyejen doka lekana. Anada dalam sih, semua yang bapain dalam sore anada lekana ribu. Tabo bau nali re nyamjinya surabu. Dengan maru ujian ujian nai ni. Eri niam jenya jalan dana niam, saudara juga deh, duka upsi ampan di ni deh, tenar loba surat dia hat, si biene bah doa me, ne doa me, bo, no? Tiapaga, amma time ti deh, niam jenya jalan dana niam, sanjeng pe hubaga, duka ribu pandi deh, tenar loba surat, temudian desa hat, si biene ne doa dia, jom si bula, si deh, no loba surat kuga, kau ne tiang upsi dah, lup juga bila, hula. Makau najibu, makau bulu tiro sih, loba ha, nedoa dia jom sih gula, sih de. No belau atu lo, loba di belau nedoa male lo, adalu ti ija tuce tain dalu lo, meyan nai mupo, hula. Ti ija ko, degar maru ujen lo, oh ti ija ja ti bulo meluai mupo. Soja masu, yoga sih de lo, si tau de kama, ha yoga buri belau kong doa bi, hula. Adalu mew ti ija. Dengar malu ujian ujian bu surado meluai, tapi melu
ဒီရာထိုင်တာလေးရှိလာပြီတတောင်တတာလေးရှိလာပြီဆိုရင်ဒါယောဂတတာလေးလို့ဆိုရမှာပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒါလိုပဲသတိပဋ္ဌာန်တရားကိုကြိုးစားအထုတ်လို့အနေစာချက်ဒုက္ခချက်အနတ္တချက်တွေကိုထိုက်တဲ့လောက်သဘောပေါက်လာတယ်ဆိုရင်သဘောမပေါက်ခင်ကလောက်တော့စိတ်ထဲမှာတင်းကျပ်တာတွေပူလောင်တာတွေဟုတ်လားစိုးရိမ်တာတွေစိတ်ဆင်းရဲတာတွေကိုယ်ဆင်းရဲတာတွေမရှိနိုင်ပါဘူး အဲ့ဒါဆိုရင်ဒါယောဂဒီဖြည်းဖြည်းနဲ့တက်တာလာတဲ့သဘောလို့မဆိုနိုင်ဘူးလားယောဂတက်တာလေဆိုတာကကယောဂရဲ့အကြောင်းတရားတွေနည်းသွားလို့ယောဂတက်တာတော့เนาะအဲ့ဒီလိုပဲဥပမာတိုင်းပဲကမ္မထံတရားကိုကြိုးစားအထုတ်လို့ငိုကားတဲ့ပူပြီးတော့စိတ်ချမ်းသာလာတယ်အတိညာနဲ့ကြီးလာတယ်ဘဝမှာနေတဲ့ထိုင်တဲ့ဖြစ်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကမ္မထံတရားရဲ့အကျိုးကျေးဇူးလို့ပြောလို့မရဘူးလားရတယ်အဲ့တော
bojji mame, alon dia malave atong teme, no dia gata lili shire. We know, but the karata took down low, tangana din between the jiriga, kongs and baby of madan tenge. Eri gata lili a jonga, dia atujame pokuri to a loma tine nello tene. To the chien, dia sa atu kazama, ubiro down tine nello tene. No? ปริกาถาลีเรียจังหวะอุจินุเปียวจีหาเนาะเตียอัธุเตเนี่ยมาญาสวาอัธอกกูปิゅ่นနိုင်နေပေါ့မိမိတို့စိတ်စဉ်းစားတဲ့အခါမှာတွေးတဲ့နေရာမှာလမ်းကြောင်းမှန်အောင်စဉ်းစားတတ်ဖို့တွေးတော်တတ်ဖို့အတွက်မြားကြီးအထောက်ကူပြုမယ်ပေါ့ပริกาถาလီတွေကဘာပြောထားတုံးဆိုတော့အတိတံနာနွားကမေယနပတိခင်ခေအနာဂတံစရတိတံဘဟိနန္တံအပတ္တံသအနာဂတံပိစုပန်နေစာယောဓမ္မတထတထဝိပတ္တတိ อตันหีราอตันกุบปันตันวีโรหะมนุปิวะเยอธิเบกะบาเปรตรงสรองอติตันนานวากะเมยปี้แกบีซาอติเตโกอสินไลปานเนเตเนาะอติตันนานวากะเมยปี้แกบีซาอติเตโกอสินไลมะเนบานเนเตนัปปติกิงเคอนาคตังมะผิดเตเตอนาคตโกเลเวอสินไลปานเนเตหุล่ะปี้แกบีซาอติโก အစင်မလိုက်နဲ့အနာဂတ်ကိုလည်းအစင်မလိုက်နဲ့အဒီတန်နာနာကမေယနပတိကင်ခေအနာဂတံရှရာတိတံဘဟိနန္တာအပတ္တံစအနာဂတံ။ဘာပြုလို့လဲဆိုတော့ရှရာတိတံဘဟိနန္တာပြီးခဲ့ပြီသားအတိတ်ဆိုတာမရှိတော့ဘူးတဲ့။ရိုးရိုးလေးပဲနော်အတိတ်ဆိုတာဘာလဲတော့မရှိတော့ဘူးတဲ့။ရှရာတိတံဘဟိနန္တာအပတ္တံစအနာဂတံအနာဂတ်ဆိုတာလည်းပဲဖြစ်မလာသေးလို့ တကယ်မရှိသေးပါဘူးတဲ့ရိုးရိုးလေးနော်အတိတ်ဆိုတာပြီးခဲ့ပြီမရှိတော့ဘူးအနာဂတ်ဆိုတာလည်းမဖြစ်သေးလို့တကယ်မရှိသေးဘူးဒါကြောင့်ပြီးခဲ့ပြီသားအတိတ်ကိုတွေးတော်နေတာတွေစဉ်းစားနေတာတွေခံစားနေတာတွေမလုံးတင်ဘူးပေါ့နော်မဖြစ်သေးတဲ့အနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲကြောက်ကြနေတာတွေတောက်တနေတာတွေမလုံးတင်ဘူးပေါ့တကယ်တမ်းကအတိတ်ဆိုတဲ့နေရာမှာဘေးတော်ကောင်တော်ကောင်တို့ဟိုမနှစ်
ဒီကကြီးပဲပြီးတော့ပြောတာမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒါလည်းပဲအတိတ်ပါပဲဟုတ်လားအတိတ်ဆိုတဲ့နေရာမှာဘယ်လောက်ထိနိနိဆက်ဆက်သဘောပေါက်ထားမှာလဲမင်းခုနရင်လေးကဖြစ်ခဲ့တဲ့ကိစ္စကလည်းပဲအတိတ်ဖြစ်သွားပြီခုနရင်လေးလို့ပြောတာတောင်နေနေကြားနေတယ်ဟုတ်လားအခုရင်လေးအခုခဏမရောက်ခင်စောစောကခဏရှိခဲ့တယ်မဟုတ်လားရှိခဲ့တယ်နော်အဲ့ဒါဘာဖြစ်သွားပြီတော့အတိတ်ဖြစ်သွားပြီဟုတ်လား အဲ့ဒီအတိတ်တွေကိုအကုန်လုံးဖြတ်တောက်ထားနေရမယ်အတွေ့တွေကိုဝင်မလာစေရဘူးဟုတ်လားတကယ်တမ်းကတော့ဒကာဓမ္မတို့ဦးဇင်းတို့တွေဟာတရားအထုတ်တဲ့နေရာမှာအဲ့ဒီအတိတ်ကိုအတိတ်မှာမထားခဲ့နိုင်တဲ့ကိစ္စကအများကြီးအနှောင့်အယှက်ဖြစ်မယ်လို့ထင်ဟုတ်လားအတိတ်ကိုတန်ရုံးစင်မပြတ်ဘူးပေါ့အယက်ပြိုးလေးပြောရလို့ရှိရင်တကယ်တမ်းကအတိတ်ဆိုတာဘာမှရှိတော့တာမဟုတ်လုံးဝမရှိတော့ဘူးသူ
shi mi ni wo yi ji le. Adi adi di wo pian pian biro, duswa biro. Hula tamai nyong wo li la re lu di yau lu. Bige bi ra ko ye ane ta re wo, mi mi pian na yo. Adi di sa re ga ko ye si te wo, miya yi shuwa mo biro, ne ni ra mi shi wo la. Shi ya no? Ta jang alo ki sa re, hula bige bi ra ki sa re, ta wo ne wo di ya re. Adi di wo di chi ma, kao ne ma te biro, mi te re ngu wo. Hula. Pigavida kisari go,
Ige vida kisa chiti alio swa, tage nangu, yim jiula, ejire. Adruva nagana bada biro leve. Oh, the canali don't you biro shiluya ramaho, naga sura leve. Hola bama bija re the voji are the vole, shira maho. Tajam dea atome pogua, eri echedego. Solo si di mien shenta denio. Hola, a date surago, tage nangu, ejire. Naga Surago, Juju Biro, Yang Yang Manibu, Ejire. Hola, the other Amandia will tea on Josa Ato de Niama. A takeo, a Jongju Biro, Amandia will tea with Miamu Sura, Meloe. Hola, also a day Sura, Mansaya at the Bob Chetuavi. Oh, Javuda little Kuji, Luria Mania Sura, Yanji Aguyala on Temia de the Bomishio. We give you that a takeo, Mamma Ganganti Bosura, Meloe. Hola. Tajang Pita Bantu Rahwando, Adi Sura, Mishiro Gu, Lumya Swa Piyakaro, Yu Shen Shen Pyo Dara. No, Naga Sura, Mishir Dilu, Mishiri Gu. Tajang Di, Adi Ne, Naga Gu, Dekara Maru Ujino Diriya. Medui Mi On, Sithi Mijang Mi On, Miya Miya, Shattau Thanay Mu, Jiji Re. Kana Ye, Dabo Dabo Wa Amma, Uti On Miya On, Juta Re Kama, Pisuk Banga Sa Biro, Adika Tha Biro, Lila Gu, Lore Mu. Hula, Pisuk Banga Sura, Amma Diyane, Miaji Nisat, two Lonoze Tilo Miaula, Yan, no? We give you that day, Sura, no slagger, Tamatana Gotama, Hola Blue Hennes, Lagere, Binga, the Lama Minga, Ula Blue Pietale, Nilu Pietale, Dija, the Garamaru Ujendo, Madina, I know, Hoyala, Tajam Yaswa Viala, a Tiku, a Timawe, Tagelai, Biduavi, Mishiro, Tayotem Shakero, Hola, Adalumu, Go Ema, Logisari, Yambiro Sinamine, Hola. အဲ့ဒါတွေကိုဘာမှစိတ်ထဲမှာတည်တည်လိုက်ပြီးတော့အမြန်တမ်းမနေနဲ့။နောက်အဲ့ဒါလိုဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်လုံနေတဲ့အလုံနဲ့အဝင်ဝင်ကြဖြစ်မှာမဟုတ်။နော်။အဲ့ဒါလိုပဲအနာဂတ်ကိုလည်းပဲအများကြီးကြိုပြီးတော့စဉ်းစားမနေနဲ့တွေးတောမနေနဲ့။ဟုတ်လား။ပြီးတော့ကောင်းတရားကိုတကယ်သိကျင်နေဆိုလို့ရှိရင်ပြစ္ဆုတ်ပံဖြစ်စေယုံနံကိုအမှန်တိုင်းသိအောင်ကြိုးစားအထုတ်တဲ့အနေထားကနေစကြရမှာ။
ဒီလိုတဘာဝတွေပဲဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေအောင်မှလို့တည်နိုင်တယ်။ ဒါကြောင့်တကယ်စစ်မှန်တဲ့ဉာဏ်ပညာကိုရကျင်နေဆိုလို့ရှိရင်ဘာကိုအလေးထားဖို့လိုလဲဆိုတော့ပိစုတ်ပံကိုအလေးထားဖို့လိုတယ်။ဒီနေရာမှာပိစုတ်ပံကိုအလေးထားရမယ်ဆိုတာပိစုတ်ပံကိုဖတ်တွေ့ထားရမယ်လို့ဆိုလိုတာမဟုတ်ဘူး။ပိစုတ်ပံမှာဖြစ်နေတဲ့သဘာဝတရားကိုအဓိကသိအောင်မြင်အောင်လေ့လာရမယ်၊စူးစမ်းရမယ်။အဲ့ဒါကိုအရင်ပြုပြီးတော့အသိဉာဏ်ကိုရအောင်ကြိုးစားရမယ်လို့ပြောတာ။ဟု
Atan hira, atan gopan. Eri segliha, dana de tiruye, swangin mu, swesamu, makaya wure. Atan gopan, no dora diari nene, dana de tiru can leve, di segliha, espiasi dorelo, masona mure. Alon de yama, a sen dancide, a ji duiside, di segli, di nyam geniali, ujamebo. Isoma mabsene rejunango. ติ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 เนี่ยอจุสาอัธุเมสรุษิอัตตังหิรังอัตตังโกปังเฮาตะนามานะทิฏฐิดิมะซ้วยส่องနိုင်เนี่ยมะเพ็ดซี้နိုင်เนี่ยอลนเตยามะมอเม็ดเนี่ยเนาะดิญัญปัญญาสรุษะตะโบเลโหจะเปอะดิญัญปัญญาเลโหปัญญาญัญจี้เดปกโกเนี่ยมะลาอ๋อบวายะเปเนี่ยปิสุปันเนสะยอธรรมตัตถะตัตถะวิปัตติอัตตังหิรังอัตตังโกปังตังวีรวามะนุภุเฮยเนาะ အဲ့ဒီဉာဏ်ပညာလေးတွေများလာအောင်အဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ဟာပွားများရမယ်။ဒါကြောင့်ပိဋကတ်ဘောင်တော်တော်တို့တရားအထုတ်ကြမဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းပုဂ္ဂိုလ်တိုင်းဟာဒီအချက်လက်လေးတွေကိုနားလေသဘောပေါက်တာကိုလို့ရတယ်။ဟုတ်လား?အတိတ်ကိုပြန်ပြီးတော့မစဉ်းစားနဲ့။နောက်အတိတ်ကိုတန်ရောစဉ်ဖြတ်နိုင်ပါစေ။အနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ယာယီတွေးရပြီးတော့ပူပန်နေတာမျိုးတောကတွေရောက်နေတာမျိုးက
ဥက္ကတေနာကိုမြတ်စွာဘုရားဟောထားတဲ့ကာထာလေးကိုညက်ပြောရင်တော့တော်တော်ကောင်းပဲဗျဟုတ်လားဥက္ကတေနာဆိုတာပေတရုကြားဘူးပါလေဟုတ်လားအော်စက္ကသမားလေးအတောင်60မြင်းနဲ့ဝလုံးတိုင်ထက်ကိုတက်ပြီးတော့ဂျုံပါပြစ်ပြီးတော့ပြစားတဲ့စက္ကသမားသူကတတိယတရားပါနော်အဲ့ဒါလိုစက္ကပြားတဲ့မြို့သမီးတယောက်ကိုဟောချစ်တန်းပြရကနေပြီးတော့အဲ့ဒီမြို့သမီးရဲ့ဖေကမင်းကသမီးကိုရချင်ရင်ငါတို့နောက်ကိုလိုက်ခဲ
ตัวเนี่ยเดบิญญาโกปิ้งอะไรบ่ปิ้งได้ทีมาเสมามากกว่ามูบิวเลยเนี่ยสวาเปียมูบิวเลยเสมามากกว่ามูบิวเลยเนี่ยสวาเปียมูบิวเลยเนี่ยเสมามากกว่ามูบิวเลยเนี่ยสวาเปียมูบิวเลยเนี่ยเสมามากกว่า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 มูบิวเลยเนี่ยเสมามาก
ตัวเนี่ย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 เนี
kaun. Pabio dharong sura. Mongsa puri, mongsa pisa do, misi mongsa bota parakure. Mongsa puri, puri sura shirunga tibia, no? A tibabe. Hola shirunga chikela, shirunga sura. Who will and a shiuji, kure jira mahoguno? Sodova chikela ha, pachitavido, shi chetuavi, hola, alonika tesi, lupiwa, hola. Eri shi. ชิปขึ้นแก่ไอ้ญาติเนี่ยอ่อมามงซาหล่นไล่ไปอ่ะจุยๆเลยเนาะชิขึ้นไปดาชีโหบาโลมาโหหล่นไล่ไปอ่ะมงซาปู่ดิเนาะชีมาขึ้นนี่ไอ้ญาติเนี่ยอ่อมาหล่นไล่ไปมงซาปู่ดิมงซาปิสสะโดดิปิสสะโดดสรแล้วนอกสรก็ไม่ผิดเตยล่ะกูเปล่าล่ะเอ้อน่ะไอ้อ่อมาเลยเว้ยมงซาหล่นไล่ไปอ่ะอ๋อหุล่ะชิขึ้นไปดาดิไอ้อ่อมาเลย หล่นไล่ไปดาวโตยกําเลยบาเนี่ยติ้งไปทํามาเนี่ยถ้าตวยปี้တော့มะทาบาเนี่ยสิทธิ์แท้มาบามาที่ဥစ္စာကိုအခက်အခဲအနှောင့်ယှက်ဖြစ်မနေပါစေနဲ့ပေါ့ဟုတ်လားအဲ့လိုပဲနောက်ဆိုတာမဖြစ်သေးဘူးအနာကပ်ပေါ့เนาะအဲ့ဒါရဲ့အပေါ်မှာလည်းဘာလို့ရမှာတော့หล่นไล่ပါတဲ့အဲ့ဒါကိုလည်းပဲတရားမတို့အရှင်တို့တွေကမဖြစ်သေးပဲနဲ့ကျူတင်ပြီးတော့ဆုတ်ကင်ထားတာမရှိဘူးလားရှိတာပေါ့အခုတရားစကားဝင်လို့
ဟုတ်လားတရားထိုင်နေတဲ့အချိန်မှာအချိန်မလုံးမြန်းကြံနေသေးလေဒါအနာကကိုစဉ်းစားတာစဉ်းစားမနေနဲ့ငါချက်ပြီးတော့ညောင်းမြန်းညောင်းနေမှာလားငါထိုင်မှထိုင်နိုင်မှာမလားအဲ့ဒါဘာလို့အဲ့ဒါအနာကနော်အဲ့ဒါဘာလို့နေတာတော့စိုးကိုင်းနေတာမလွတ်နိုင်ဘူးပေါ့ဟုတ်လားအဲ့ဒါနောက်ကိုမလွတ်နိုင်တာအဲ့ဒါကြောင့်မလို့တချို့ကလောလောဆယ်အစီမပြေဖြစ်နေဟုတ်လားနောက်ကိုမလွတ်နိုင်တာနဲ့လောလောဆယ်အစီမပ
ကျွန်တော်ကတော့ဒီလိုပဲပြန်တွေးတဲ့စိတ်ကလေးကတော့ရှိတယ်ဟုတ်လားအဲ့အတိတ်ကတော့မရှိတော့ဘူးပြီးခဲ့ပြီးသားကိစ္စကတော့ဘာမှမရှိတော့ပါဘူးတိုးတော့ဘာမှမရှိတာကြီးကိုဒကာမတို့ဦးဇင်းတို့တွေကပြန်ပြီးတော့စဉ်းစားတဲ့အခါမှာစဉ်းစားတဲ့သဘောလေးကတော့ရှိတယ်ဟုတ်လားအနာဂတ်ဆိုတာမရှိသေးဘူးတိုးတော့လမ်းကြိုးပြီးတော့စဉ်းစားတဲ့သဘောလေးကတော့ရှိတယ် အဲ့ဒါကဘာအဲ့ဒါကဘာတော့ဒကာမတို့ဦးဇင်းတို့တွေကတိအောင်ကြိုးစားရမယ်အဲ့မြတ်စွာဘုရားကမုံစားပုရိမုံစားပစ္စံတော်ရှေးအဆုံးကိုလည်းလွှတ်လိုက်ပါရှေးတုန်းကဖြစ်ခဲ့တာကိုလည်းလွှတ်လိုက်ပါနောက်မှာဖြစ်မဲ့အရာတွေရဲ့ပုံမှာကိုလည်းလွှတ်လိုက်ပါတဲ့မုံစားပုရိမုံစားပစ္စံတော်မေဇေမုံစားဘောတာပါရကိုလည်းဟောမေဇေမုံစားမေဇေဆိုတာအလေအလေဆိုတာကအခုဟာကိုပြောတာ ခုလောလောဆယ်ဖြစ်နေတာကိုပြောတယ်နော်အဲ့ဒါရဲ့အပေါ်မှာလည်းပဲမုံစားလွတ်လိုက်ပါတဲ့သူ့ကိုလည်းပဲလောလောဆယ်ဖြစ်နေတာကြီးကိုလည်းပဲအထင်တကြီးနဲ့ဟောစုပ်ကင်ထားเสียမလို့သူလည်းပဲခုပဲဖြစ်ပြီးတော့ခုပဲမရှိတော့မဲ့အရာနောက်ထပ်ထပ်ပြီးတော့ဖြစ်မယ်အဲ့ဒါလည်းပြီးဆုံးသွားမဲ့အရာချုပ်ပြောက်သွားမဲ့အရာဘာမှသူ့ကိုလည်းပဲစုပ်ကင်ထားเสียအကြောင်းမရှိဘူးဆွဲလန်းစရာထားเสียအကြောင
Bama apuma danari pikera. Bama apuma danari pshinira. Bama apuma danari sepiro, she oma. Enau gugura inyane, nale gujuza atuja. Kurugamaru ujinuriga, ujinuleta di daimabe. Oiza yesleza mugu, kongo kayare bejong. Bama apuma dane yarego. Tekego apudane. No adika jare, toro dambujire yaji lo tena. Eri tenshi de bejong. Miaji suka intare de washi. Lolose and the Tao Jone, Biga Vida Ule Melon Naimu, Hola, Anaga Gule, Melon Naimu, Lolose Male, Melon Naimu. Little Babi Donsolo, a young window when Bo Gide is a day well. Hola, Tayam Yaswa Biaga, She Gule, Lolaiba, Now Gule, Lolaiba, a Lay Gule, Lolaiba, a Baguma Soka Matane, Nale Gube Juza Jayama, Hola, Baguma Soka Matane, Nale Guti Gube, Juza Jayama, Hola. အဲ့လိုမြတ်စွာဘုရားကဥက္ကဒေနာကိုဟောတဲ့ကာထာလေးနဲ့ခုနကတုန်းကနံပါတ်၄ကာထာတုတ်တံတွဲပြီးတော့ပြောကြမကောင်းလားကောင်းတယ်နော်ဘုံဇံပူရီဘုံဇံပိစ္ဆာတော်မေဇေဘုံဇံဘောဓဘာရကိုအဲ့လိုလွတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘောဓဘာရကိုဘဝရဲ့အဆုံးကိုရောက်မယ်သိမယ်ဟုတ်လားဘုံဇံပူရီဘုံဇံပိစ္ဆာတော်မေဇေဘုံဇံဘောဓဘာရကိုတပတ္ထဝိမုတ္တမာနတနာပုဏ္ဏဇာတိစွာဥပိဟိတိတဲ့အဲ့ဒါ
siajang, mesti rau de. Dah lima belas hari dah. Yang jinja galah lontem ya bami galah turu boku. Tapi nong galah bawa jang kana jang u ti om mi om. Jusa atuk thagere yang jinja ni galah si la la. Cuma bahu la. Tapi jang eri kata ye semua we. Ado gong kane ya nama cete. Tapi jang bida bantu orang lo. Kemudian dia atuk de ni ama. Bika bida de boleh lolai pa. Macam si dia de boleh we lolai pa. Masih ada itu, si lobiro dua tam lewane, cangcang lewane, si mana masih ada kerja, masih usul aku tiye, lupa luai maba, hula, si dia ten lelu, ada aku pampi ni ada, sokai ni ada, hula, aku lono dia pampi ni dah galak, ciri maba, ciri dia maba, masih ada, nota adep cete, masih ada ni, tu galak kongsong kongsong lain dia dah hula, ada aku tiye mesuhi, jisuk bangku lewe, lupa naimbo, meluai gugu gula. Emang dia aku tanya, dah lalu naik buat dua dua meh, hula. Baca macam naik ni ada tu, baca suka ini saja ada tu meh. Air itu tu ya terbawa emangku, mati lo. Tiga orang ada cora, masih rau, naga cora, masih ribu. Besok bang cora le, mereka kongsong lain ni de. Okay, bayar aku dekat malu ujian tu suka ini apa lo? Bayar mas suka ini ya, masih u. Hoya la. Iya, dah ujian tu ogan tina aku korang kata aku. Nanti ada lo we. Ya swabya, senduru hoda dari itu khusyir ini. Tapi kalau benda itu bodoh dari yang dijenuh, nanti kata dari leka, alam ada versi nanti ada kaum lo. Nanti jom kita kata, apa juga jangan pukir hoda dong suruh. Tante di emaji itu jangan pukir hoda. Tante di emaji itu ni lepas dulu yang jauh barai, hula. Sen mama mama, jambu ini ni. Ya swabya hoda dia jangan jambu pukir piro, jangan nampi tuan. Tuah bacaan bu ni dong suruh. Tapi orang ni gua tak kait dengan baju, awamnya ni ane ni, suci ada ane ni, pemimpi dalam menyinggah, lawan labar eh kaji deh malih dia gua pergi lo, di nasi deh gua konya down tu gua pergi lo show, hula, eli madu sembaya pide bu konya, coba bapa jin ni deh, aduh dunia tu lawan nyuruh eli kaji deh malih gua jude ya song doa, eli madu gua lo mama ni nai matai nai pide ya, toga ya pizi gua kaya. Adalah ni jadi murni tu, ya swabian yang tuh dah. Tak jin juga biar lah. Adik tu dia kata ramya swabian lah bahol esok. Siapa witan wito tihi, bisa di mahu kinsana. Oh, labia mino. Siapa witan wito tihi, bisa di mahu kinsana. Siapa witan wito tihi surah bahbiu dalam surah. Siroga ajarin yang pada biro, ating yang pada biro. Sibuk naik naik kiri tadi bu, cawat itu apa sih? Hula, biar bizar ini pada biro si tema, sibuk la me kiri tadi hari bu, pada itu cawat itu apa sih? Tegar malu ujian tu kiri tadi orang yang niaga, biar bizar ini pada biro sih ni lah ya, hodam hula, eh, biar bizar ini pada biro sibuk la naik naik kiri tadi hari bu, cawat itu apa sih? Jambu betang, wito dehi, pisah di mahu kincenda, oh. Nau mampir macam jari ni pada biru lewe, cang cang jari, tang tang jari, bukan macam bazi ni. Macam tu aku tipe kan tipe biru, hula.
ပြီးကြပြီးသားတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲကိလေသာမဖြစ်အောင်ကြိုးစားရမယ်ဟုတ်လားမဖြစ်သေးတာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းပဲစိတ်ထဲမှာကြောက်ကြမှုတောင့်တမှုကင်းအောင်ကိလေသာမဖြစ်အောင်ကြိုးစားအားထုတ်ကြရမယ်ကျန်ဘုရားတော်ဝိတ္တောတိဟိတဗ္ဗိပစ္ဆာတိမာဟုကင်းရှင်တာမိစေစေနောဂဟိတတိဟောအလေကိုလည်းပဲမဆွေးယူဘူးဆိုလို့ရှိရင်တဲ့သူ့ကိုလည်းပဲမြတ်စွာဘုရားကပုတ်ပြီးရှိတော့င
Yarolebe, Mongsa Puri, Mongsa Pisado, Missy Mongsa Bodan Panaku. Who are a Povi, Dujara Puri, Matua will do Ruba with Shiroma. She now a lay. She is Suraga a day, now Suraga, Anaga, a lay Suraga, Lunose, a Kupchini, a Kaita. Hola, she now a lay. Hola, Uga Dina Wajaro, she will let your life, now go let your life, a lay will let your life. Tandidi Imaji Wajaro. She don't have chicken in a butter beer of Chibola in a Kilita diary, which I'll be Dawazi. Now, much did I in a butter beer of a Kilita, Machibazi in it. A little lone Pinida will be. Mizzi, no hit the deal. The girl who swear you Matavu Sulushi. Hola, Lolo Pinida will be. Swear you Matavu Sulushi. Uba than the city the deal. They are a long man yanks and lay made. Talia to the corner, no? She now a lay, Talia Poma. So you matau, so nightmare, solution. The government is new, yes, sickly, and Bafian. Ninja nine, ninja nine. Who are looming ninja and also a diga, wonder who you could share with a go, pull on, show me, I need it, and eat Hamu Amshiula. No, they go jump you with a chill like a kid, and hola. Maybe they did it, and Naga Galeva go. No kid, daddy, Nyaji, Pisci, Bido, Nixon, and Shiula, Chile. Lolo, the Akaita will have a Matlon nine at Dwejong. Attend a new Mumma Bido. กิริตาริญญุญญุဖြစ်ပြီးတော့ဆင်းရဲပင်ပန်းနေရတဲ့အနေထားမှာမရှိဘူးလားရှိတယ်ဒါကြောင့်တန်တတိအမကြီးကိုဟောတဲ့ကာထာလေးကအဲ့ဒါလေးအပူပါလာနေဟုတ်လားเนาะရှေးတုန်းကအကြောင်းအရာတွေနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဖြစ်ပေါ်လာနေတဲ့ကိရိတာတွေကိုချုပ်တွေ့သွားပါစေเนาะအနာဂတ်မှာဖြစ်ပေါ်လာမယ့်ကြောင်းကြံမှုတောင်းတမှုအဆန်းရှိတဲ့ကိရိတာတွေကိုလည်းမဖြစ်အောင်အနာဂတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မဖြစ်အောင
lu chen chen na le ya me da a mye dan san na de ne lu chen the ne da sait de ga mwa yue mu de de ma a ni cha la de a kha cha daw di mhan kan de tya wo pyo du khana le be ko wa san na mi de pi yin khana khana chin phan mya soa san na de a le chin ga ma shi de a kha cha daw ma san na pi pu po a man ga lo da ha le ma khan lu ko ma ya la aw mhan ne a mhan tya be mo la a dei so da ba ga daw pi ga bi ma shi daw u ana ga so da de ke ma phit de u ho la di chit de ko shin shin len len sin da bo shin nyin bo a yi mi ji u la yi ji de di nya ma a dei ana ga so da ko a lon wei kwa de a dei di ana ga de law phe tabo paw tha lu ma ya bo no a lon ni sat de a dei a lon ni sat de ana ga ko tabo paw tha bo lo de so do ga phit khe da so da ko be sait mon da be ni nai yin tot tot kaung be khana ni yin phit ma so da ko be sait mon da be ni nai yin tot tot kaung be တကယ်တရားကိုအားထုတ်ပြီဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကိုစိတ်ဝင်စားနေလို့ဖြစ်မလားမဖြစ်ဘူးနော်ဖြစ်ခဲ့ပြီးသားလေးကိုပြန်ပြီးတော့အမှတ်ရလိုက်တာနဲ့လမ်းကြောင်းကစောင်းသွားပြီဟုတ်တယ်မို့လားလုံးလုံးလေးဖြစ်နေတာကို तू မသိတော့ဘူးလေဟုတ်လားခဏနေဖြစ်မှာကိုနှမ်းစဉ်းစားလိုက်တာနဲ့ပဲလုံးလုံးလေးဖြစ်တာကို तू မသိတော့ဟုတ်လားဒါကြောင့်ပြည့်တဲ့ပေါင်းတော်အောင်တို့တရားကိုလမ်းကြောင်းမှန်မှန်ရှောက်လန်းနေတယ်ဆိုရင်ပိဿုပန္နင်စယောဓမ္မတထတထဝိပတတိလုံးလုံးလေးဖြစ်နေတာလေးကိုအမှန်တိုင်းတိတိနေအောင်ကြိုးစားအထောက်ရမယ်။အဲ့လိုကြိုးစားအထောက်လို့ရှိရင်အတန်ရည်တာအတန်ကုတ်ပံတန်ဝိရောမနှုတ်ပြဟဲ့ရည်။တဏ္ဍဒိဋ္ဌိတို့မစွဲငင်နဲ့တဏ္ဍဒိဋ္ဌိတို့မဖြစ်စည်းအပ်တဲ့အလွန်မောမြတ်တဲ့ဉာဏ်ပညာဆိုတာလေးကိုမရပါဘူးလား။ရံပဲ။အဲ့ဒီဉာဏ်ပညာကိုပညာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဟာများလာအောင်ပွားရမယ်တဲ့။ဟုတ်ရဲ့လား။ဒါကြောင့်အခုဒကာဓမ္မတို့အရှင်တို့တွေကအဲ့ဒီအလုပ်ကိုကြိုးစားပြီးတော့အားထုတ်နေကြတာ။ဟုတ်လားအဲ့ဒီအလုပ်ကိုကြိုးစားပြီးတော့အထုံနေကြတာကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာမှာဘာတွေပဲဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းတတ်နိုင်သမျှအသေးစိတ်တည်အောင်ကြိုးစားအထုတ်ဖို့ဒါဒီနေရာကိုရောက်လာကြတာပေါ့နော်အဲ့တော့တရားရိပ်တာတဲ့လို့တိတိစိတ်စိတ်ကြီးလည်းမရှိတဲ့အခါကျတော့တရားဓမ္မတို့လို့ရတာပဝန်းကျင်အနေနဲ့ဒါကတရားရိပ်တာတဲ့မှာလူကြီးတော့အရှင်ပြည့်ခြင်းမှပြည့်မယ်ပေါ့အဲ့ဒါကဘာလို့တောင်းဆိုနေတာတုံးဆိုတော့တတိဝရိယတွေပူပြီးတော့များပါစေလို့တောင်းဆိုနေတယ်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲလို့ပြောနိုင်မို့လားဟဲ့နော်တောယုံတယုံတတိဝရိယနဲ့ခန္ဓာမှာဒလဇတ်တတိကဋ္ဌာနိုင်မို့မ
ไม่รู้เอวบ่เอาละเอ๋ถ้าจะมีนี่ได้จานี่ได้นั่นนี่ได้ซานี่ได้ที่นี่ได้ตุ้ยนี่ได้เอาละที่อายุเช้าบ่าตัวเช้าคู่ที่ได้ได้ไข่หูเลยก็รอแต่เลือดตัวก็รอชีนี่มาบ่เป็นเนี่ยตัวเป็นเนี่ยมาไว้นี่ที่เช้ามีว่าไปเอาเดี๋ยวมาละที่เนี่ยมาเนี่ยเลยไปที่เช้ามีว่าไปหูเนี่ยตัวนี่เลยที่เช้ามีว่าไปถ้าว่าสิเทียมาตีมาทุบมาซ้ำหูหลุนน้าเลยพี่รอ งาดีเอาเงี้ยเอาไปจูดาอัตโนมัติหรือที่รู้ได้ด้วยบุรุษเราไงไอ้ที่ก็อโลกาพี่นี่เรียกว่าว่าเดียวกูเดลเซตตี้เอาจูดาเช่นดีด้านเลยไงไอ้ที่ก็อโลกาอัตโนมัติเลยอ่ะเอาละเดี๋ยวเราเดินเดียมาโอ้สิฉันน่ะกูเลี้ยงดาวมันมีวันเล่นเสียงบ่บางส่วนตัวมีวันเล่นลูกชายเลยกี่ชั้นมาโอ้ตัวโลกาตัวลงมายาสีลามะจูเดีย ตัวเอลูกตัวลูกแม่ช่วยกูยากจริงดิพี่สิไม่ยากจริงดิพี่สิยามาเว้ยลูกกูมันลูกผู้ช่วยลูกเสียยากจริงดิพี่สิไม่ยากจริงดิพี่สิไม่ยากกูยากจริงจริงไม่ยากจริงจริงยามยากจริงไม่ยากจริงสุดาพี่ลาละมาโอ้ยากเลยอ่ะสี่จริงไม่สี่จริงจะยังยามยากจริงไม่ยากจริงสุดาพี่ลาละเข้าใจไหมล่ะแต่จังกูว่าบ้ามาได้บีรอกูอบูซาร่าดีเนี่ยวงบีรอกสุดเสียมันลูกกูลูกยามเอลูกลีบเว้ยกูลูกไลฟ์เว้ยเข้าใจ กูว่าขยี้กูก็ตัวอะไรสุดเลยเช่นบุ๋มันชิลันนี่เนี่ยตัวนี้บุ๋มเช้าเดี๋ยวไม่อยากพูดสุดละกูตัวยังตัวตลอดยาวมาบ่เช้าเช้าลูไม่เช้าเช้าลูเช้าตาไม่เช้าตาสุดละอธิการเจ้าเดียมาห่อตัวเช้ามาตัวเช้าเจ้าเช้าไม่เช้าเช้าสุดละเพี้ยดะน้องท่านเจ้าเดี๋ยวสุดละก็รอถ้าอยู่ๆเลยวะน้องเด็กอายุไม่เยอะแล้วกูว่าเต้นมันมาเส้นนั้นจะมาตาเลยแล้วตัววัดใจเลยอันยังเลี้ยงอยู่ใช่ไหมบ่เข้าใจไหมล่ะ เออได้จังกูยังลูกกับบ้าเลยสุดลูกเชียงที่เนี่ยมาดีเชียงมาดีลูกกูลูกแม่ช่วยเงี้ยเนาะข้าหน้ามาพี่เนี่ยเด็กตัววัดเดียร์ดิวแต่ในเนี่ยมีอะไรติดดีสักติดดีเนี่ยองจูซาอัตุพูสุดาเวยี่จีตรงเว้ยหมดละเอาเด่นเนาะไทยเนี่ยเชียงมาเลยเวยลูกมีสิทธาในนั้นลูกจันเนี่ยเชียงมาเลยเวยลูกสิทธาในเมื่อส่วนเนี่ยตัวตัวมะกาวมาละก่อนเนาะมีอะไรพี่เนาะตุ๊ดูกูกูไทยนี่ตรงนี้เราแต่ในเนี่ยมีวายมาใส่ใจเลยเนาะ ไทยนี่ตรงนี้เราแต่ในเนี่ยวายมาใส่ใจเลยเชียงซีตัวบีชัวร์เนี่ยลูกบีตัวบีลูกออมเมย์ได้ท่าเอาแต่เชียงโนบีตัวบีเอาละอามังอ่ะเชียงวิวลูกลุยอะไรหมดละเชียงวิวลูกอามาลูกจัวร์เอาละตัวเล็กๆถ้าเรามาดูเชียงโนกุฏิเชียงนี้ชัวร์นู่นเนี่ยดีนะชัวร์ลูกเด็กเชียงนี้เวลาเราอยากมีเชียงเนี่ยเชียงจ้าเราตีกับมาเชียงตัวเลือดตัวมันเลือดอุ่นดอมมา ขับบ่ก็รอพี่ตัวละไทยนี่ลงมาเราจอดเดินเดินเจ็ดเจ็ดลงไม่สุดละไม่ใช่อยู่แล้วเราจะมาดูเลยไหมถ้าเรามาดูอุจิโนเรียดีอะที่อารุดียามยากุไม่ยากไหนยากละแต่ถ้าเราว่าเรื่องมาที่ลูกก็มีแต่ป่านี่มายามจีนยาสุราเช่นเจ้าไหนละกูว่าจะอ่อนสุดสองเลยมีลูกเสียงไม่มีเบี้ยวเบี้ยวเจ็ดท่าเลยขณะนี้ลูกเลี้ยงขณะนี้เจ็ดท่าเว้ยเจ็ดท่าเราเว้ยมีอะไรได้ขาดจ้าเราบ้ามันตีดีตาละกูมา เดี๋ยวยังยิ้มเทียนเช้าไปเช็ดดาวเอ้ยล่ะกูว่าเทียนเช้าออกมาลุลุไม่เทียนเช้าแล้วลุงส่วนไหนมูละส่วนไหนเนี่ยเอ็ดลุ่ยแต่การมาดูยินดูสวยขับบีโร่วันนี้อาศัยบีโร่ลุงไหนบวชด้วยเนาะที่เนี่ยมาเลยเว้ยอ๋อลุงกูสวยกองกองเนี่ยลุงไหนบวชด้วยวันนี้เราต้องอ่านปีเมื่อตุยดีเลยเว้ยตุยพี่พูดลุ่มเหรอสุดท้ายลุงอ่ะ เดี๋ยวอาทุกเดือนเป็นตัวปีโร่แล้วยังเตะบุตรด้วยตุยเร่ตุยเร่ดีเนี่ยโอ้เป็นตัวปีโร่ยิ่งจะเตะตุยเร่ดีพี่เอ็มเจ้าเวลาเนาะกูว่าการตัวอาทุกเดือนเนี่ยมาที่ที่ยาวยาวอาทุกนายบุตรด้วยท้าวกูพิมพ์เอตุยเร่สุดยอดเลยไอ้เราจะรำยาสวาบยากันกูจะเนาะคนอ่ะบัดดีกันถ้าตัวดำไม่ส่งในบุตรวันนักการทาวเวชีดีกันทาวชีกันเนาะมันจะดีกันถ้าบัดดีกันถ้าตัวดำส่งเอซีว่ากิสระมาเดบังก็เสียงยามรันนันตัวเว้ย นั่งหินนอนเต็งกันทีน่ะมหาตีนีน่ะไม่สุนาร์ที่กันทารีรอดูเรื่องเจ้าบุ๋มเอทีมาดีเบก้าบาบิองส์อะคุลุงเสียชีวิตเลยกูอะคุลุงไล่บ้านเลยมันเอ็มเชนเนียเมตียาเมสุราบุ๋มว่ามันตีนายมูเลยเอาละอะคุว่าอดีตจ้าบุ๋มเอบอสุราบ้านนอกนั้นก็สุราบ้านมันอดีตจ้าบุ๋มเอียาบุ๋มโอ้มันอดีตจ้าบุ๋มเอียาบุ๋มสุราบ้านลูกเด็กก็ลิลินเนี่ยโดนเส้นตาบุ๋มเลย สายยาละน้าท้องเลยดอกเขาดีมันตีจ้าบุลูดอกเปล่าเลยทำไมสิเทมาตีจ้าเรือลูเทนเนี่ยเทนามิชิวละสิเทมาตีจ้าเรือลูเทนเนาะมันเอฟเชนเนาะงามตีดีว้าวน่าวลาเรามันตีดีว้าวน่าวเด็ดเรามันตีดีว้าวมันตีบูเทนลงบู
nak ni adua, ho nak ni adua si mangai ni mianji suai thalam. Thalam ujian lo ready time aave. Hula, mana pun dia me mati bu suraga. Tui lai dek kala, oh ho bala lo senala. Madui dek cimaro, naga ku tiga bautu thalam. Adi naga ku tiga bautu thajendi. Yesus bama lolose lo ya me lo ku lupsi fu adua. Tua mianji apjo tuaji leh. Hula. Tajam jauh apa juga. Izi wakisha madaga. Aku dini luya melogo, dini we lulai pa. No, no onaga sura. Madeja aku, mana pun saya tahu. Madeja aku sura le amanu amama we. Pongso dini lu ti tua le pukulia. Mani runga lum juga. Ngamane pun saya ti me lu mati we ne ti jaya ram nyawa le. Udah mula. Zuma mulyan thara. Si damau, mulyan hari jiwe. Si pun ni jaga. Oh ya lah. Tajam jauh apa juga. Kuluya melogo, kuwe lulai pa. Mana pun saya sura. Madeyao, baju lu leh suruh orang. Nahi no tenggaran di na mahadini na mesuna. Yang suara itu di sini, di sini dia ne. Acheh inchah bujuma di jawa luthana mesiur. Di ni awam yang suara itu di sini, di sini dia sura. Bahu biola rong sura. Di kana gua, di sini leh suruh si, lu lu li leh di ni ne. No di sini acang di miari lu jora. Hula. Luriga tinjau ramo, kinsari pshima, yoga budi pshima, alu maharu atau mabene, turielu amijana. Emangnya amyumyu do cang dia ni nanti ni jana beli, hula. Luriga aku tuisi mesulusi yang si budi si macaude, yang ni si macaude, hula. Tiga tiga kalau, enari cang ti ni lah, enari siwe nanti ni luar pobi do mamyahu lah, mamyahu. Tadi aku jengah pamau kau suruh ibiola, utoro tu bocah ni, tu cua ni. Yoga selai dia kah, yoga bu mesti buat soalnya. Alun wan dah jalan dia. Yoga bu si dia soalnya, alun mesik dia biru, nyong dia dah jalan dia. Maka yoga bu si di sisi, mesi di sisi. Tadi awak sudah kata, kampar lau pendia mabah dia. Yoga bu mesi lebe, sudah si di tidur ada duri mesi ulah. Si dia duri, izin tidur duri mesi ulah. Si dia. Yoga bu si lebe, tu cincin mah tidur ya mabah. Hula, kan si dia lau do, niya mabah. Tak jauh aku sijin sijin yang sijat tari sijat tari macam ni mood. Dalam tu Allah mat dah dia kau ni lucu ni no. Oh ujian tu jauh aku sijin solusian. Luri ha Allah aku sijat jam biro. No ujian tu ni oh tiada ujian tu apa selai dia kaji tu bivosi bivosi lo tu sijat tu. Dari apa ini mungkin asal aku mesra tiro. Dah macam ni. Atau ngakhan le mendingan aku suruh biro. Isi Allah tiada tau. Kan Allah kau ni madewu, no madewi ni madewu sura ujang ayu ni. Ini Allah dia tau deh madewu, Allah dia aku tau. Ada ni aku tau biro, tiada mesra, tapi ia tu gua tu biasa biro. Toto le tadi kau ni lupa apa madewu. Ada mana lengan ni lo, ha ha madewu madewa lah. Ada ni tu ha, cula isha leben gua cula ni nyetang tu gua tu. Hula, ada ni no cula tu dia kaje lo, lembai ni, di leben gua nyet suhe lah tu tu. Ramnya lumi di piutola, leven ini niye biru. Enak leh mati. Enak ni mana leno kurorika nol aja. Tu sahaja ni mampir ni lah. Hola. Enak ni, hangau tetap dia malu kain. Soal kurorika nol ni jadi lucu. Nol cuma tu umuya ciro. Toro ku yubje semjak si ni roma. Si yang dambo. Enak si yang roma mati. Ku dia atuh ni. No ada sahaja ram bivida, masih ya bivida ikurori. Enak ujian lo jaya apa kah bawa. Enak biar je naga. Yoga bu si le soin luar apa cipta si dan jalan. Aku yoga bu mesi le we tiri yang tiri. Kau ada ujian, isi long dia tau dah, mati u no. Hula, tadi yoga bu si jen mesi jen tiri, tiri jen mati jen ya boma. Adi ka piatan dia, maho. Adi ka piatan agaro, kan dia bo. Yoga bu le we piatan ada me, thailand atau pa me bo. Adi ka agaro, kan si yang dijaya me, kan mesi yang dijaya me. Rob di sini ya jang dia ni, mian dia sura. Jika kau dia tu kuli aku senang jiran ni kan, thailand dia kau ni bo. Kau yang kau ngapa lau cian dia tu, bujuma, rob di ni mu, hula. Tapi yang kita bawa tu orang tu, di ni lau yang me logo, di ni we lawai pa. Mana pun sura, rob di jauh, meji jauh, si meja jauh. Tapi yang dia sura, di sini dia sura, mian suatu seti sihir, jang dia mian dia bo. Di sini ya, lalu lalu di bawah dia bo. Hola, adi lo tuai kahina, adi lo senar senyian kahina ha. Lupa sih buat apa? Mianji tong api naik ni, jauh yang ada rumusunai mula, sunai ni. Hola,
Adi matu sauda gara jalo nyeswa biya bahorong surong. Iwo wihari adabe ahorata matan tito. Tangwi badi gara to di tando asikti munire. No? Iwo wihari adabe. Aku biogere nine alum jimien tanda atume solusi. Hola. Ijen dia usen na biro nga kulua meluku kuwe lola me di luka tambu ujizo undu nale biro. Adi gule be matnya mene. Hola anaga gule be matnya mene. Jisuban pisen yuna gube. Lunga uria aji suane. Dalesa titi titi neong juza atune me suyene. Iwo wihari adabe ahora da matan titore. Niyo nyayo matnya meji. Suwe lunga uria ne. Dalesa pisen juza atume suyene. Tangwi bati kara todi tando asik di muni. Eri buku pelaya nari ya tuh kau ni deh kan. Bati kara todi kau do nyatanya sih deh jahan lo. Adlo nama itu deh. No kau do nyat kau do ni. No. Eh, dah jumpi tak bantu orang lo. Bawa mah. Oh, kau ni nyat ni deh. Kau ni ni deh. Cicin deh solusi. Di lo di ni deh. Nilai dah. Saya mian zon ni ni lo musuh nama lo. เจ้าเนี่ยนี่นี่เลยเขาหน่าเรียนยาอยู่ใช่ไหมเนาะส่วนหลวงปู่ตาตาเขาไม่ได้นิจาราชูชีเลยเนาะตีลาลีสิ่งที่เอาทิ้งทิ้งไปเอานิจาราชีเลยมีแต่ความไปเอานิจาราชีเลยเพียงคนเราอายุพิบไปเอานิจาราชีเลยนี่นี่มีมีว่าไปเอาละตัวโตที่นี่นี่เลยเนี่ยนิจาราโตนี่นี่เด็กกันนี่นี่เรามาก้าวจงนี่นี่ไปเอาละวันนี้ยามาโลอดีตกูยังไปรอมาเส้นทางเนี่ยอดีตเนี่ยพัฒนาไปรออากูดูมาพี่เอาคิดตามมาพี่เอาจูใจยามเนี่ย เอาล่ะอนาคตเนี่ยพัฒนาไปรอคิดตามมาพี่เอาจูใจยามเนี่ยพิสูจน์มาเลยเว้ยมาสวยอยู่เว้ยเนี่ยส่วนลูกไปรอเนี่ยนายยามเองที่ลูกอายุเป็นมิวสิบหกสุดละกันที่พิสูจน์มาพี่เสียยุ่งแล้วที่เด่นยันจริงยาเสียมาลำบากนะเนี่ยถ้าก็ไปรอเลยกูนายน้าบอกเอาล่ะพิสูจน์มาพี่เนี่ยตัวเดียร์เลยฮะ กูจีนี่เลยใครด่ากูชิวนี่เลยใครด่ามาเว้ยแต่ละสักกงเจ้ากงเจ้าตัวนี่ละกูไม่ได้ไหนมูละไม่ได้ไหนเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายชิคเกอร์เลยยามไม่ชีรอบูชุระก็อารมณ์มันเทียนชาบูละเทียนชาเลยไม่ชีรอบูชุระกูจะเก็บตีเมย์สุรุษีไม่ชีรอเลยยารีเนี่ยพัฒนาไปรอบ้ามาอากูรู้พิเศษกิริราพิเศษเจ้าไม่ชีวไม่ชีรอบูชีเรลูเทนเรลูตาเลยแต่การมาดูจีนูจะเดียวตัวข้าอยากจะหาเอาล่ะนักก็สุระเกิดนะ ไม่ใช่ดีบ่าวไม่ใช่ดีบูสุดละก็ไม่ใช่ดีบูโลกโยรันเนี่ยดูดูเว้ยโอ้ใช่หรอใช่ละลิงแต่ใช่มันใช่ดอกใช่ละลิงเนี่ยตัวดอกคุณลอลอเจอร์ไม่ใช่ดีไม่ใช่ดีเขาอย่างนั้นแต่ยังเป็นตัวบ้านตัวบ้านนู้นดีกูส่งไล่บ้าเอาละนักก็เลยส่งไล่บ้าพิสูจน์บ้าเลยส่งไล่บ้าถ้าอุกาเดน่าบุคคลเดียร์เนาะใช่เลยเว้ยส่งไล่บ้าน่าวเลยเว้ยส่งไล่บ้าเลวเลยเว้ย ลุไล่บาร์เลยมันลุไล่งูสุดละกันแต่ว่าเขาเนี่ยเทียนลุชีเดียเทียนลุมันลุไล่นะแต่ยังอะไรก็เลยไม่ชีรอหูเอาละแต่ยังอะไรก็เลยไม่ชีรอหูนักก็สุดละเลยไม่ชีเดียหูยิ่งสุดบ้านสุดละเลยคุ้มไม่ชีบีรอคุ้มไม่ชีรอหูเสียบีรอพิจารณาชีเดียตัวตัวเลยเว้ยแต่ละสับเป้ชุบยาวไล่เนี่ยเอาละแต่ยังเบียร์มากองกองน้าเลยไม่สุดละชีเอง โอ้มันรู้สิยาไม่ใช่หูบ่เอาละแต่ยังรู้ไล่ฟูสุดเลยยังเลี้ยงยาอ๋อพิสูจน์บ้างพิสูจน์บ้างไหนพิสูจน์บ้างไหนกูแต่ที่เลี้ยงอุศิบีรติดตีเนี่ยอ๋อจูดาอัตโยยาเอาละเอ๋แต่ในที่มาจีวัวราจารอชีรงวันเนี่ยพัฒนาบีรอกิริตาลีไม่ใช่อ๋อชีเนี่ยพัฒนาบีรอไม่ใช่โบราณเนี่ยกิริตาลีกูชาวตุยตัววันจีเอาละอนาคตเนี่ยพัฒนาบีรอเลยเว้ยจังจังบุจังจังบุกิริตาลีไม่ใช่วันจีเนี่ย เลวเลวเว้ยมาช่วยอยู่วันเนี่ยถ้าช่วยเดี๋ยวฮะยิ่งช้ามุ่งสิ่งกูอย่าลืมเลยเขาเห็นละแต่จำเป็นต้องบอกตัวเราดีกันดีโอเดียอัตุเดนี่มามีอาสวะทั้งกูพิจารณาเมื่อรู้จริงรู้เท็จเนี่ยชีกันตีเด่นตีได้เด่นเนาะเด่นนากาปิสุปะเอาละก็ลาตรงนั้นมาชิบชิดมีอาตัวยุ่งนั่นเนี่ยเด็กเก่าเนาะชุบยาวตัวนั้นเนี่ยเว้ยส่งตะเคียนเนาะถ้าจำชีน่าวเลยถ้าลีเนี่ยตัวเป็นปีโรเลยมันน่าเลยอ่ะเนาะ ชีน่าวเลยเดย์นากาพิสูจน์ปะเอาละชีโกเลสโลไลปะนาวโกเลสโลไลปะเลโกเลสโลไลปะโลไลเชนโลไลไหนเนี่ยยีด้วยชีวิตส่วนใหญ่มาการตีวุ่นเลยเอาละมาการงับรูตียามาโรเดย์ยามชีรอวุ่นรูตียามะนาการมชีดีวุ่นรูตียามะพิสูจน์บางส่วนฮะพิสิณีเจรูตียามะอันนั้นรูตีเดย์ดีนี่งูยาบุสโลเชนบางกูอธิการพระนาถาบิโรอัตวามารุสโล
Tadigo, diga, brana tabiro, atoyabe, tadigo chambo, no? Tajang, kuye, yogaya, wansaya, chidam chidam, tiang, chosayabe, kanzaja, wudanari, bam, chilala, chidam chidam, tiang, chosa atoyabe. But we know atobo, ato nigaro, tutele, josia, lume, metema, no? Kosi tema, nichaite, the wachare, nine, atoba, agolo, mani, jiwabe. ကိုယ်ခန္ဓာမှာဖြစ်နေတဲ့သဘောတရားကိုရှုမှတ်ဆင်းရဲတဲ့တိတိနေရဆိုရင်ဘယ်နည်းဖြစ်ဖြစ်ဒါအမှန်ကြီးပဲဟုတ်တယ်မဟုတ်လားခန္ဓာရဲ့အကြောင်းကိုတကယ်သိအောင်ကြိုးစားရင်သိလာလို့ရှိရင်ဒါတကယ်မှလို့ဦးဇင်းတို့ကိလေသာဖြစ်စေအကြောင်းရှိမလားမရှိဘူးဟုတ်လားဒါကြောင့်ကိုယ့်ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မှာဖြစ်နေတဲ့သဘောတရားကိုဒါရှုမှတ်နေမယ်ဆိုရင်ဒါနိမ့်မှန်လမ်းမှလို့မဆိုနို
no? Dajau, hau na bina wu bina yang tak biru, no? Bisukpa, ciboya, tinsaya, yuna nego. Shuma buam yang biru, ni mesu yang lebih, shuma buam yang biru, ni po. Hola, tumah ho, wale tua le, ti ra wu, ti rang, terlaza di ni yang juza atu mesu yang lebih, juza atu po. No, damam ho, ujendo, leri ni lo suya me. No, anak bana kemudian gua temari dia ni ni turang biru, karena gua tu gua lama, siang biru, hola, cuma buat mian ni, no, bawa apa sih sih, gua jang gua tiang luda, gua buat ya jang gua tiang luda, dekatan gua karena gua buat sura, beti mian dia tu gua mian apa sih dia, beti mian dia tu jang, akang bahu dia tu gua mian apa sih dia, hola, asu mian dia tu gua mian apa sih dia, hari anissa doka anak dia gua tiba gua luye memola. Udah, no? Ini ada yang desa doa anda dah buat tiba udah. Dah, tegar malu ujian udah tu. Kemudian ni mewujudnya, cuaca atau jangan. Adik ka, oh, cara, accha ko biom isuin. Ko jang ko tiang, cuaca lah. Tadi ka, ro, adik ka, accha zo, jang dia apa, no? Tadi ko, aji muni ni thaya me, wuriya thaya me, niam jinale, baya me, apa, hola. Adu niu cuaca atau me solusi ye. Doa macam cie ye, jang dia macam ni. Tumuriya desa amiya re, lojene ya jene pichene sure loba dia, neva doa dia jangsiula, siapa no? Loba ne doa ye, loba ne doa rane amya, loba jang pichene dokari le, ne doa nai ne bo, hoye la. Tajang ujen lo dia sa ni danonga, bajang dia atu caya ra do lu me ye, doka chunying zibo, be doka tanya doka nying zibo, nying jene sure ye, adi doka ye jang dia pichde, loba gu be tan nai bo. Mabeta nainde ke mana neva awam cuaca nainbo, no loba nevo suraga, dikdia aku atuh mada ni loba ga ne nainau, hola, tajam beda bantu loba nu, tadi dah biro kana aku, semua senyap buam yare logo lume suye, aman ti dia tu jau, loba ne me, loba ne ye, loba jam cime tu kari ne doa me, tajam ko logo ni de, logo ye, jiwa jia ko tibo lore, logo logo yang melu sura ko tibo lore. Cikan caca, yoyo sen sen nale bumi lola, lori. Taja aci ini mah, kujuza mesum, kujuza lumi awula, jangan, no. Tapi medilu ni yang lego, lampir lalu dia sura kado, tetap mama lebu biru lalu sih dah bo, hola. Taja yaula jara, allah me wan taja kau ni. Kujenga, dilau luri nyale melu, mama dah bo, hola. Taja allah le wan dah bale, no. Taja ujenu nyendi bang yau ni lebe, dilu dia atuh dana pada de. No dia sekali di kuci biche biru, jauh biru mebo, no. Kalau ujian tu liye jojo solo, oh dia sekar, dia atuh dana pada dia dia sekar di toto miam miam jauh biru lagi mebo, no. Eh, ada ujian tu dikini mana do, aci ngan di laut ni dasi ni, no. Tadi orang dikini dia atuh cara pokori aci ngan absen, alon ti dan ti rai de, day naga pisopa, she now le, hula. Bahu ma suai kain thawene. Nasib orang yang jua atau jauh, hola, kalau atau dia ni amalan ber, tadi itu dia kan berana cara ni amata biru, koye kan nama sih boleh dia terbawa dia ni itu, ber ni amabe jauh jauh ber cima ber jauh jauh, hola belu ni dah ber sih sih, terlepas titi ni awak jua atau ber solusi, tapi dia bantu dia bantu ujian dia ni, nyoman dah ni, kau jua cian nama jangan mula, jangan ni, tapi yang dia bantu dia bantu dia. Pulau atau ado dana tila temari pienya kudo kamu susuru ya swan tadi jauh banyak punya banyak bangun lemian tu jauh yang mau juga si kongdohu pada na onsu juga kongya tadi.